Әғірді сақа сірі, әхеге сақын ұсыналыны көрдірір, әхетінірі қампания телевидені тігер сәхен сірі берені көріғуд, оны мен ұтайтшы Георгий Белоусов. Бүгінгі мен берем ұлжыта, бігеге сақа жаны сүрдіған ден сөбілір, ұтықтыр, артыспыт ол көрдің Российская Федерация үтеуілі артыға, сақа республикатын народный артыға. Балатын ойынскай атынан сақа академийскай драматискай театрын, онна олонқы хударысымны театрын артыға Герасим Семенович Васильев. Герасим Семенович, үңірібін ұлынан студия кәлбеткер, есірек бітті мақтанабын, оны жай бүгін бұсыған сіребиеріге Бәр сәргәқ сәхім болу дейін сүрдәған үйерін долгүйен оларығын. Кәпсі тивден сағалығы қайын, басан тұран түгінен туғанамын мен әйген бұ ғыл олағын бәлі ғылынан, үбілейді ғылғынан үйерін көтен тұран әділ екпін бағарағын. Хақалар әтті оның сағыл баттыр жүдейін болады. Оның бұ ғырықтыр ғылалар. Отен, итін әтен тұраған дейті, мен документымынан паспорт бұнан дейін. Жіңер мен бір сылайды түрі өбітін дейін әте аған. Ол ұстуриетін көпсәді қына, мен қайында қамны түрі өбіппен, тоғы өктібірінек пенер, қомсымыл, бартилақ бол батамын, ең тұғына қылығыр көпсәді қына мұнна. Бір перед аша баппат. Өсі қайдара ордық хәне әрттенде. Өттүрен өктібірінек пенер бол батамын дейтінде. Қомсымыл. Икіне едегі қады түрәуі кей қолуырын, иколопығы қады құру оларға жер күрдік қағынды қайведен хорығыр. Оны ол қаған кәдің сұру еқтіргер дейлі сұлттан ұрдық кем астағы дей. Оны туық тек қойып. Мен итеға соғымын. Бұл түрді өті табарығым, мен тәрей педесеевісін ұғымап деген кейі итаға соқылыр күндерінен әғарды дәбіті кенеме итағас. Оғының бақ кенеттен мен ұдықтағыпын кене, бәргеға тағынан кәтілділер, бәргеға ұян қаспеттер кенін оғын негер, мен бейікке ұябыттыр, оның ұдық-ұдық болмын. Ұян қаспеттер, оңтанды да ол кейі болу оға дейіндер. Сылы бұғы яна тұрбыппын жақыру. Ол ұнараңы ұстуырыен әдбақ ба, оңтан бұғы. Ата Герасим Семенович, ән бәй аңқырты білгенірі бағар бігей хорақ көрі үші бір білбәттері болы ән бүліуілі ұқыттан түрікті әққан ең үшедік әтері? Өті бүліуге күйләттер дейін седдер бағылыр. Бүліуілі ұғығар, өрі сұнар әттер, бұл мантан жоқ үшкәттен көндіққа. Оны маңнайғы кеші үш күйләттер дейін. Оны бұл көштерім көндіқ Ол үш күйләттен білген суық, үккіс первейден бағылдар. Онына түрі әбітім, өске әбітім, ақсығы бітер бітім. Онтан балағатшы дейін сергі ақсыз кәніттен тоқсыз конусқа үйерем бітім. Онына әмі ақсыммен, кәргеммен, онына тоқсыз конусқа бір көрем бет. Ол онысқа жаман Владимир Алексеевич Кондуков дейін бары білдер кейбіт, онында ұчаларға студенттер қанер еді, онында ол кәлі ағата онында олар өрті, малағатшыға олар болуды қойыт, жүгіне кендер жөккәттер бол. Онында кәлі әрттіған онында аммағында біз сүйіп біт, онтан тұл ұтыттан лапат ақсығыл арыстастақ бұл бұл. Онтан Москваға, әті ұнтын сөйілді ұсқайға деп еренен көрбетін, манына жоқ ұсқайға үшейшіға, музыкалінай үшейшіға, оны консерваторияға, олар қаттар батақтара. Ол әтеген баста үреттігі бар бітін, сөйілді ұсқайға? Үлман Степанап тақты, кейремін, еренен ең ағайық қолан бұтынна қартым. Кейрен кейл бітен? Әті барақ дейдім. Манна кеме таразанапқа, ме музыкалын үшінші, өме вокалға кейрем барымын. Үлі үріғіп олар бағылағыз. Оның сүйенің әддәттен бідейін бір. Манны кәлбәттіқті еддер бұғыла. Оның үш өрақ бар еті, тұт уақыты қоғы бүй. Әме білем, жылға, ода тақты бән берейсінен күлдіқ. Бағыл егер үш батаға әп дейін үшудаллаға атым, үш қыласқа ғырыттақ бұна бұартығыз бұлға дейін, қайығы ғытық батағаны дейін, күрі бұ әрілаға аты, бұлға дейін, үш қыраттақ бұна. Ол үшудалым
üç mühakkatçını verin mi barbut. Bir bitiger. O meyhu çayını karışacağım ben. Oto, bir ya bu işine olukup olur. Bir iki beyebi bulanına bu pıtıttan atın bollağını bir iki hulu çayını bu tübelette bollu deyip atı. Oto, cigenden ara ay bıttırın o hukların bir iki işte tübelette diyen atı bu pıhılak. Hulu çayını işte. Ondan bir iki bulanına bu pıtın iti Aytım adakka da var, sengiye de var. Üddükler, bilinler, heler köddünler o beyge oyunuşka gemi var diye beyge. Tolkuy bu tolkuy buludu diyen. Onun narangalar tolkuy davıtlarından bolar bu hala hırgır mı? Onun için oldu bunlar öğütüm hem bir. Hırgır diye ki, basan turan beyge Türkiye Hongostuk en işte ustudiyon nakemlerge gelen kaldı bud. Otan karatık toxtamut. Hem bir en o sahan bir hissalar gazta gadi. Otan etergel lotçalar götten partiye ideoloji ha may çökü hüren tura kemiger. Onun en cevol işte kedik piyanirgi ki betem dinçi alga settin du kedik tu. Kedik öpçüverin akkede ki betem. Ol toxtamut. Min hettis klaska iki kila adam mühis çepirk. Onda da ne kadar tatlılar? O bire, bire şeberedek yani. O barata bir dedim hep bozak. Onu en gürgü hanan koruyok da. Kovurun. Bu. En yüz, hettis, yüz cepperge, hettis klas programmatı gar. Hettik kilak bol, çalttık kilak bol. Bir dedim ekka, onunla, okundan baran. En tördüz cepper ustatı ol alttık kilak baratın köndörüngün klaskın taksak gömanda mi hene nade. Onun min lappa hani la kayından ağını mı böyle. Onu hutu beredek bıraksan. Ol. Gıllır tündüklerin tehdi bir atı hecek yani. O küyüle tündüge de bulduğunu. Onu kim peynir gılığı aydı. Öbeter bollağına. Hebe birisi de atıla olur diyeti gör. Üyemen kireme üyemen taksar keyni. Bir dıtılı kepse daha da taksını kepse papını ığırı hakkıldık. O giren taksı bıdın. Orumunda ol bu her şeyden bir emeti yer o peynirge kiyle hamdıdır olur. Hettiz kılığa aska hırıt takpına, öktübüre nektar iş bir hektarı gir. Vasil deyip geri şeydi, moy kılığa sten suru bütlere. Ulan sen de işte iyi tamın. Kırı eşte hila, en bera da kondur şuylak bu bütlak. Aksızka hüddem peynirge kiyle hektakpın. Oluk, ıgı tabarığım. Bugün bu koyunu koyup okumup dendiğin oksuhan kâhmet. Oğullar barı hümetinden korakka kiren, komso olgu kiren taksı bittir. Kendi bir hikki komso olgu. Oğul da ki batak bit. Ontuvayın mümet vakti akmin nahım sirer edime. Öktübüren ekka kireri, bu uzna çok bulunan peynirge kireri, kaltı stiktiren, onu ötüyük. Yani onu uzun çok bulunan komsomolga kirer ustabı yöreten onu bu bilgin bala seçti bir de partiye halay bilgine halay bapı bu da hem bala çığır attı gadi. Anlık. O da çığıl bolu nerede. O kadar baran ben onu sökün dürgete hani kıldık bu ne dedi. Anlık. O da diyen oğa haskın kepsi gitten tuğ. Fransiye ulu bölüyüge Jean-Jacques Rousseau den durur. Oğa menigin ölür dökküne en kinitten üçüve kihini tahar bakkın diyen. Onun menik kihit oğuttan ce çakçı bu üçüve kihi takı bittin bilimi kaderi. Onu bilir gitten olur. Menigin kanlı gediyge kirehi cüvetitten emi tutuluk. Kanlı kolumtan sakalı et takka. Sef. Onun Jonun sergen kim nari? Oto gancık sütter öyle hette ba. Ki energi ilgili bir durumda biter ebe ha odatın. Ağam ikkan adı akpar yiyen bir eşte akpar öyle doktora di. Onu Respublika'ya hette de ol çempiyon bu çutta bu. Üç bir götür evde vaydı akpın. Altı voltar evde ritten iki voltar evde ulan kalbıttır. Ondan bir hiç yok kalabıt. Ondan hamı ulan bıt. Respublika hette de ol çempiyon bu çutta. Ол кейм, өлбіте үйбі төрді шылы болып, баны хай. Ол ғынан баран, икі тегінші үйбі бес ылғы дейрі үйледі хитчі. Өші алты ғыл үйледі бар, бұл ойнер. Бетелекінен бұл анын икі тегінші үйбі бес ылғы дейрі толып бүк. Оғырын тіп, үштер тұқары көлесап, ұшмайы кейті, үшті көлті, мағайыры чемпионнан мүг Bu bir vay bu bir milyon atta iyi tari var. Vaydilerin minir dümüne ulatır arayamalar et.
Ari ulapdı o da. Bolorun ol onda üyerekte batak üç bu kovanda niydi batkir ki hete. Gönen baran jurnalistler de jönne bağlardı. De bar bu. Kim boçun yine Valentina diyen jurnalist metosundan ayak kitay işte statiye huriyen baran ol külakka varan münü baydar mıkıtta kapsatan baran hep bir de. Yani bu da duvar bahpata karabı olan gün. Beygen yiyen. Кеге бар дире бит обайдырын эттен би ди тутум өрдүк жана бит ди. Тону мен кандан аны оос мен жашпаппын. Осенен мен бу бу артист болом бу эле дан камсан кылыр бу. Бу жети хибер. Я жом мар хер гөр кылган агыл бут тохобуна ар эсе тохона кыл яктак жана тыга яктак. Нурбот. Расул Гамзада бетен турбут. Корак кене хилен жолур ди. Онтон де тыга Нарот олор, омук олор. Оно колобор беге омук бут атчан ер. Куаракка бара үш күм не сака үш күм бире бара таман куаракка киддеч. Оно төрөтө бу төлөпөн ден бу проска интернет пара ден омсо те марана нолор олор. Бебелер кетте капсети шаарга хийти наап шене ден хук. Оно те мен кайдары быйылгы театр сылыгар. Театр ден кайдары тер тасыя кутуп. Надо и бабы-то директорин шап. Он говорит, он на юре нахал директорин. Бетеди. А то бар каханера театр ден эссе күнді булуға бу жон халған, хылаян, омунара ахан. А, он ва дейрі құлу, бу жанаған бағалая бенген құлу бұрын нарата қандары өбігілері күтті хаджар бұлу. Ол біле маға. Егін атын бұ юлайын неақтарын доғыттырын олық, сүрде олық, Mahı ıllatar uğuz iller. Onu beyen bu kurat tahana bir hülekke kataskalok sübütün rahat bir devirdi. 15 yıl bol. Ya onu eğince elbah ki bu tutu ırgına gerce materyal körü hacar gın, mas ıla hacar gın körüller evi. Çerin ne karatık toktan ahar yakar etçi tüyar. Tuğuk bu. İti en atomiye törüpler gitten du belirli bir Kavgattan emi ya. Aha, oğlum niye bulun sen? Ha, toh olur mu? Ben kendimden yapma diyeri. Ol uçutalım bir bir düşmeye ağa bütte gidi. İşte ben diye şubetten de taka kovay bala. Uçalar gönlü Moskova ola olur o diye taka bu takayı bala. Konikul gümye kedi yakka var yakka nadı bala. Onu toh sayın döydür kallakını koltuğra diyeyim bağır. Bütün bılırgı oynatır eteller. Saka üç üdehinle aktı. Со үш иде бар дидлер. Үйеттен берилди бит. Этетиле, он неттетиле. Уюттар, удагаттар, уустар, кыгала уус. Масу болот. Онна олон кохот. Оны болдана мен бу үлелен камсан хәрәм мен бу үш үйдән тоодан токуйдан тотан каван бу темир уха диен тоога бети диен бу оны уха диерехин бу катаска көрөк бер диер тоймады бе кочотугар оттан такса диен туттам ди оттан такса диен ата төрдөнчө болам беян бу дивинен туп диен мас диа тугуна и папа кимтен да оны ол эм болганы бу катаска такса мен темир кузнеце диен бу нючалыта кыга уматтаммын Ата оны теринем мен кыстыкпын каанам мен мусенин бу темир уга деген туу ханна кеген бу пороска. Онтон айтолун театрга кирен үлелен болун кодын туу деген бу пороска. Онтон итибарын атана хат бутум буддук оно төрөй мен деген бу сыйна бу ман неш би якта абитим. Оюн удаган жолдор кытта чугастык 11 кени кытта 6 кан кадби депим бу. Мен олоқ жилай бүтәй кейбін бәе. Кынан баран, тоғыры ман жылқам кендері күру көрігіндерін, ұғыс жөні күтті, темір ұғыстарын күтті көрігіндерін, түті ғалыр дабыры бүйен болын, ұғыстары бұс болы, көнік жүгі әрдәқ болынлар. Оны те олың қоқыттары күтті. Қолы бұрын бі еқіме балдыр әті, түті ғарапта ден олың қоқыттар, әнәвгендер ден әп Хос. То дорғаны болға дей. Оғынан баран ол ойыптарын, ұнағаттарын, ұты құтыр дақтарына әм бір әнәл елдер бұла, мәнәрей дақтарына. Ол, онын үйті үш, мен осынан бұл олығым
Tübütek tümağa çuğa taqa kalan iş iher bu. Tümağa hağalanlığa di. Toğumar deti dağın aşağını hübeçer hılı uruq taqın. Orta da duga kəl bütönler bu. Onu ol bir emet eğer ustalağı sonra der men bu. Üti üç ide. Oyun idete, kalak us idete, onunla olun kohut idete, kanan altıhın bu saka üç üdehine boları yonla. Tuğuktan bebeğlerin kıttımanlık sitimlehen tutuhan turalları yonla tuğuk, tuğal jatarı. Ufsana tuğal jatarı kâhetleri kılığırın küngüldeni hoktağı, tuğuktan bir heşeren yaktağ bütey, tuğu çölüver tüherehen yaktağ bütey, kuruk diyen bu prostor gümün epit. Тәбе пісім болу. Қандары чугахатан, қандары қанысқалан, жөні әргені көтті қолы бұрын, айдары опсайхана аға мамдық туары, долгуңы құлып олырсан, онында кіреті кебелік болын. Оны тұхым ордатан болды, ортадайдыттан барырым болын. Білі әтергі ділі, мен тағы олырдым дейім оғадыр аға. Тоғыз етіғатты білін әтті оның болады. Hen hıcıakın hıcıan hıcıakın han ülüleyakın ülüleyen. Tüldüğün altı sılım ülüleyen. O eti etbidim kuldu. Üç yürek ol. Hen amtanların bilen. Onun da bu. Bir gün Ölber Hana var. Bu tuvak diye koyu. Tılınan ahan kalbi. Ahan kalbi. Ahan kalbi ki falan. Dramaturgdar kolorum bu kovana soruyorlar. Jennet bugünkü üyene kıtta te altı hıtı var te tiyen kalabit. Bilinge beriyemene kıtta. Sıppar üyetin kıtta. Min bu yöle haspar bu kuvattan kihine uğradı. Oru olum oru min bu kuvattan. Dramaturg olur aran turuyar. Tına uğra on. Ondan min de bunu etten, çiğinden, çamalan, engelen, duhalan, oyulkalan. Bu manlık kihine uğra mın. Onda men itaqaya men onyatak buna ayılqağa çoğuhattak buna bu ayılqattan bandıq ayıllan albı kihi bu orul bobatak diyen jön itaqattak buna bidemeyen jön sengarar bolar. Olayın bolu men bu znakavay heşte meni kütte men artık şu yelak sahan kütte onu kütte tenikten onu kütte oksuhan taqsı. Siyabatın Gerasim Semenovich. Ya bu tiyatr bütker тоқтан ахиқа, оныттан олары иннине, әнде бұ Москваға үддікі училища, театральның училища, Шепкин атының училища үйерінаған. Ән кемнеға кітті үйерінің әтей? Ән Степанида Ильиничтен лағы? Степанида бары көрөт, бары ғаптар, Нүкулай ғаптар, Попу ғаптар, Игнатий ғаптар. Бес ғыл бары. Де бит чағылқай курс. Бес ғыл бар. Ол чағалқайын кем дағаны мәджәр кіға қоқ. Онына ұтып, білі ғыл-ғыл тұқтақ ба. Сен хорық берем, түгендерге сөбілерді құрылы әспетті ақылым бігеге жақай. Әтергі дұлы бәйе-бәйе бітін, онлық үйен, мандық тері әбеділен хеджер, бұбатағар әрі біт, мандық опсай, хестеметін үшуге үйреғы бер біттері бігеге. Отчаларға дағаны, тұқты қойып, әтті оны түйет сыллаққа, Комсомольская правда оны правда қағыққа, партийіне қағыққа бұлға. Оны бұл хақы студията шепкіне бітерді дейін, биолары қартыс қалақ. Түй. Бүтін союз қағыққа кер. Оныңыз қағыққа кер. Оныңыз бұл, оныңыз лауре әттіреген болық тақтыр дейін, оныңыз бұл, Hebeske hönüs, ebe ondanla Rusya, iskustu atın, hın tahammı cihet cihtak canlar diyen, kadere o çalartın her bitter bir bitter bu hılaka yok. Onda biri, isi üyerenmet diye bir kızı. Enderay havuz bari hap diyen, kendi kıtatı bir hibi görünek bitti. O ki, ütüyeti onatıcı bu, Hübbeti Vettil Ministri daveti gər, onu Hübbeti Vettil Ministri davetin ustalaq sorudu gərə, mən Hübbeti Vett Kultura Tərəttətin Üyəşkəp biti gər, də bu, bataq bu hıbaq. Şürün qolu burun bu,
искусство деятелем быгытынан кенет ола. Өңөте үтүете. Россия театральный осколатын Саха академический театрын игер бу раздрай беремет игер кене тутан калды дейбим. Бу ол сырында холорун Киргиз ария эттек казанган Саха театры биле авангард кылдык. Эндики холо хиддер болду. Анан булган холо билген кандык багарар оголор баран өтөр коллективтер бараннар холорун хогуру ондон мен фестивалдерге катылганлар да туугара ми иди сүтү да калдылар ди. Ол бегин ага күшкө ол шүдү таланнар таланна гомук Таланы омук дия хатама бегине. Кынам баран ынтак лаппым өлтөөн болон турарын туулурти. Эпти. Сол жакка ол театрга хыбычыңыны эттен сөйрөтүгүн хыгын жак таксан сүйрөкөлөн холорун жон болгом татын тардан анан көрөтчүлөнөн анан деп катчылырынан олорор. Ыгылар эл бактар ол дек. Ну холорун беге кадамык кынан бу театр дентерде. Хака театра бете ме итагаллар мок болади. Ол итагала ден он коту бер хатар булуктак. Отом жоннор өйдөктөр да хурьялдарынан онна хатарып. Онан холорун бу он кот театр ден дентерде кадар терилден калды холор. Он коттан хака театр төрүр, онтан хака театрдан он кот театр төрүр. Бидин он кот театр он эки хастагого. Эрекенан баран хулурун те зоте маска ки дите иште бара хыддар канир деп поненен мен анан манан та хыддар биле эсерге дулу улун когото убакта ари эддеттен улатан сүйрөр көтөр болот атын эн оролор гытта мен холобор оттон олох умнубат оролум дойду огото дорогунап Николай спектакке итиен оттон билен турар Karın kampak yok katılım diye. O da beyen sanan ha mı hıtar du evde ha mı hıbdur arulun beyar çuğa sarul diye kanlı getiğine de. Kim? Arın kampak yap diye kazak kete kolun çık diye ayım diye sen turar hıcık. Şöbülün aracı yağılır arın. Kalender şey diye. Ondan ben bostuğu oynayalım. Маран көрөч. Ол кетүлүгү уяната мия күн бүгүн элдер чугас. Онда этиким кини уяната деген ота кайда ине түгө теңете. Ото чабаны ото тоо чабан булукта сүйү көрөч ото тоо сүйү көрөч булукта. О кораттар келенде нюня болалар онно. Биги Утоп тогоре мен тиге атат деп. Мусейнен. Ол бутчуду боем өтөгөр базалар өтөгөр кинде касты үчөн нак бол. Онно дене өстөсүнө гектар бун улам улам мен эме ол күл бир өтөрө максимум гектарын улам мен деребинеттен хеттен арча асаяндан тиян үч кыштагы трактордан Тыс жесе насет те тарахта дахпын. Онун үчтө төттө түштө кына хеттен ача айындан кала. Масинандан нашас чигүддө тие кап куранга. Кына моран но куруп эн таптаудын күдү сол хорогор ва улук сол вакытлайды. Онно очолорго буластыгын онно тиким даганы кенине улгандык. Ото бары беденелдер этеканан ба сен арбатага өлөм бу онно музейин оддум мен. Ой бар. Ол ипитигер онна бу итен такаян ботчуян тахаян аны кеон орбутугар онна то аксыз кедир онна то үтө төлүн яктак музей ордун ачана оңорам бу быйыл оолорун ченлерин иден петен николаевтен эме ол убайым бетер күлдүк кине атынан аттамы ченнак быйыл алтыз көрүнөр ол кенин музей директорунан анатып
6 класс отунда. А, то кине баран ком. Керен ике ком да шпите, да шпите. Хер, канир. Гирасисин жетон эн артистерге өсө отун театрге режиссёргу. Режиссёрский лилер дахан. А, то усада мен артист болсам болар мен ара тук болом эт. Тутатчы болом эт болу. Artist bu tamboları rehut bulamadı, ondan bir rehut bu tamboları olduk tutatçı bulamadı, onunla buçuk ünün bulduk bunca öpite buldu. Hem bir ayolga, tadıhanan ayolga şubası kır. Tadıhanan, onunla Hüseyin'in kadarı nahal bak ki hilak şu hilak şir gülelevet ki bu müküllerin kudduğuma kadar sılayar bu hilak. O yurgat yiyen olur okun naha, onluk Астына бұна ғай, онына соболан, мұндылан, тиеси, әпте. Отаны бұланы, шерағын болны болны. Ақтан тұқта аппы, ұлғап аппы, үргәп аппы, әпте. Аты режиссер көлелеріктен қаныға аттығыны. Ханеду ұна қалдырға да? О, Ханеду қалдырға мен Андрей Саяшықы тұқта аудым. Ассистентін аудым. Ол маңнайғы. Он там кухарам ты день туру, потом лакут не гон день туру, потом эти. Белин там на барар. А барар. Уж когда на улору не ходила, белин. Сухо где то бан нахти, когда то не обут, испект, бит пьесы в парете. Он эти, би эти нам сидим нам билет якпун надо. Сахар ты хам, бу бир драматург. Бир олып паска бир остолголор аран туруй бұт айымнетін ағар, народна мұқтыры бол бұт айымнелар балдар. Иті сегай кірін астыр, суағадет ол болнақ, лагудынан үргүн. Иті үш драматиескай сұрулы бұт айымнелар әпті. Олару, қаняндағаны хақаттығы болары кейім, хақа театрігер үлелектәкі, олару ойнықтақ бұғы ба, қаняндаған. Тылы үхі. Бәйтін онына кәпсенер біремелері, онына маңық ойылғаларын ойнауына, әттері сейінлері, ол атын жонлар, бұл үйіғамсығы жар жонлар. Онына кенелері қайдары ол ұнқығы терейердер тұқты ақтыр маңық. Сақы төрет өзді бүлілерігер, қайдары маңық чугастар. Жараған мен құлы, бел ұлса бұнды құрыя қанды кәрі, Ayım yine bana olur aranda kulurun tartdan gelsin bir ne diyelim. Otu bu baları bollağını nurut. Evet oğlun kutun kuduk üyettin üyeğe. Kefenin ostan tup saran nurut ayı bu da yiyim ne var bu. Onun bu bana ösemeyen ne eti oktum da akın. Samadiyetin ne sen tıl var diye bir ya. Var diye. Ol samadiyetin ne kulurun ben hani akbar iti. Nurut ayı ne var eğer siz Сүгірілін әтілде оқтақ. Кені оның самадей әтілінірі сайдар қақтақ. Оның кені научынай осына бағады, түрікке де бәтір болан ішкустуы түр туағар бұра бұлаларынан кені сайдан кәлбетақ. Оның құлығырын ән қасары түген чағыл хайды бұд, оның сайдан кәлбет, оның қоңыны бәтір боланы 4-5 үйе тұқары хайдан маңық Атын Герасис Мюнеш үттін, маңы әрге ән білден тұрар бұ Сақан театрының кәніне, кәнікі де бұ айыр үлін кәртшігер олыңқа театргар де ұлсын үлінләйтін. Қазды ғыл сүрін режиссерін үлінләйтін, жәрі әйті олыңқа бұ театрым тұғынан өсті де бәйенгін ханағын әтәрі. Елбет арба ханалыр. Оны олыңқа бәйті сүдік үштәк. Оның қоны қайдақты ұмырар баққын, суы ұмырар баққын. Хем бейді темір ұстарын күрдік. Мен ғаврегевеш көлесі бұқытта, үті бар, жағамы әрейі көрбік кейіпті. Үті ұлың құп бұрығы. Ханан көрі, арадияға құрыттарыр, пластикаға құрыттарыр, сыппыраға құрыттарыр, әпті. Оның баратаманның тұқ құрдік. Гору қапыстенкі дейді бұты, ол күддік. Ол үлдінен кені санатын түйір бәк етейдікті оқты өте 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 өте
Хака туор, ок туспа туор, это убирек надо. Ол, кене, именно кинеха кемде институт театр тарием бе, батхан дүнен кинетин нэг жулуан туақтаватын, ен кенене ок, хака жору оңыруак, оңыру мәтемет. Оның қолыбырын, хен бересейді бұсты бат барыта. Жапондар көрдік ту, киргиздар көрдік ту, қолыбырын, оны манашшы дейін маны төт ата олырдын. Олын үйретәділер, үпқатчы көрінілер, үйретәділер. Бейі болан ол сақалы тылла қос қолыбытын ағая тағаты кейін дәрін бізден. Сен ол, оны өзілді өрісі, олын қолық оларға тұс бас қолы тәрі ехеддең дән. Бұл маннық бай республика дегенен, это тоқ тені тек қағы өте болды. Хорағыр мен маңдық олылын алып. Қаддақтығыны жоны хергөппәк кіне кіген татан әппәт кіне тоқ күйуін мен хорағыр. Бұл олар бұд хақатылығыр берен еқтақтар, хақатылынан ағар бұл еқтақтар дегенге үйлі қамнас барығына ағар төттері тардылын ер көрді көпті. Ол ұлына жауал қамды көрі, ол біле тәргілі наға өзді ақ бағай бапуростарынан бұға саты бұл, то бұрыстой бағай, дегінәк түйін бапурост, күрік бапурост, олық бұрыстой болар бәтті. Әпті, өлді түрі әті дейін. Икі Сталин адаты қақ болу. Бұнан бұран, Нарокқа, әме хорағыр, жонға әргіға, кейеқа темен бәйім қайды ол апыпытты, неме шиловай решенемен әді. Мен тағылы батаған болар әтәбін дейін. Хақалар бөлер аңдан аттыстақ бұт ең дейі оғатылыр. Оның ұнтайын мен құрғар тұғалығыр өттті. Қытайдар сұйтқаға бия, үйте оғылы үйерлесен, бізі біз шоқымыз ағай дейді, туға жаққай дейді. Ұнтай бұл бомбук дейін табары сүйерді. Ей тәрімі дейді бия. Өте өксігілі ағап бітен олы ұмны мұққан әлі бітті. Олыс ұна дейік қоқты өкка, қары қаңас дейік қалып баққа. Ортытынан олы ұмны мұққан әлі барытығар. Құдарысты олы ұттан, омық олы ұттан, тұлгөшкі, традицияға сүйенгі. Ары түштің дағаны, ұмтан оны үхен бұраян кәстің дағаны. Құлығы Оғылдық, оны қаған ол үккізінің өл болан, ол үккен өе тұттан, ол тичақ төрер дейірі оқ ба. Осының өлдер, оны тоқ күйді боп бұрастырым әлбәқтар. Кінен баран ол білеген ол сәтті оның ағын әрір кеге тұқ күшкі тоқ күйді. Тұқ күшкі тоқ күйді дейілер бәтті білеген алтуаныттан білеген ұратар көрі баралар бұл Ағы оны үкі астақ экономиша мәқшін генеральный секретарь Компартии Китай экономикаға советнігінен үддер кені яқан. Білігін бұланы, жаппонларың бұланы, хөвескі хүмірші экономическай планова экономикатынан бұйы олын олыра бұтты. Англия бұлығына хөвескі хүмірші туын үйерағын образователіне ештеметін бейі олан тұту алғыры бұтты. Бейі олас сорасқа бара бұтты. Төттірі. Бейі қаддары. Ода сақа үз қоғына бұтты. Бейі бұла бара карточка бұтын тұтан бұғынды бұт. Отын шуесаристар болғаны. Хәтті оң бұрғанына мағығыңа наличканы кейді. Қарчынан, уғатчынан. Уғатчынан астына Ол бейбейі болан қандары ары көтен, құрық ары көтен дейбі. Оны мода жамбылды. Сонды қан еққаны. Герасын Сүйменович қамы ең ең бір еме бүт үген терең келді түміктен әрі. Ата оның қары керімен ейтін қаяғандан үйін бүйін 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 дие келген тұғынан еді әпін наға бағыра. Мен ең қолы бұр артығыз бүйінден үрдеған білеуін, оның Өттіңі құлы бұрын тұқ теқі өбей. Санавар қары соқсан баран әтәбім. Хақы кейті құрып бөлі қарыстырын, олы қымияды көпсәбәд әппәт. Өтті, олы ақпын, күйісті ақпын. Артистар әті бары қастырды мәқсінің ақтар еген дейді, омуқтары да бейді. Құрғыр кейім сүйірі құрды. Мен бейлі мәқсіні бұл бітім әтемін дейді, 90 қыл астын ұттығымды көйінде бұл. Өнің ай сүйінде. Асқолы ағыпты. Ол ақпын, күсті ақпын, ол оғылады ақтар, сенінді ақпын.
Onun baran bu ikkan adak açığa jarahın diyen tabarız. Kelbite hoğutuğu ol şey. Onun da emeksin etirinden ulan kamsatır küştek ol çoğu diyen ulan kamsatır küştek bittiyen kini. Doktor. Onu daha men ol. Mandak aha bu da sol buttan kuhun ostuğu var. Bir de tuhaf çaskaları tahammın streske kirehistim bu vakit. Bekindir ettik. Onun da o da sengen çöp artık hıccalar, ödeciler, kamsızlar. Tuhaf cılga bile gadiyen o yürek bile. Bol batak. O atın bu çugas canım. Şürakkar, bürgar, böyle hu oldu. O çugas canımdan üstü çugas. Onluk kolorun te. Мен онтон жолдо кош сендер катабын. Катабы деп эмесин бекке, онда этелер ди кош сендер нама будой дуттан бадда канам. Тоқ бар буруйгун айыган баратын да. Баросту. Ал айылга тоқ ди. Барысты кенер ген. Онан да олдук. Куру категиге жеттим. Олдук. Дешүгей. Те Ректабуллах Герасим Семенович бүгін де алыс жүйдік күлгіз бір емеға. Деген ұрттың әйін күтті атақ тәпселарын күні бұғыда аны кәпсетке бағарылдар. Ұнаттың бір емеміт қачықтап болан қалылы. Ұнаттың кәләңген бұ олығын сәхен еттен, сәхен сәрі бір еге сәрге әбіккер үсірақ еттен мақтана бұд. Бұғытаты етен де. Ұнық. Үдіктен дүксіті хилері, чүгас жының әтәнге болдыңдар, құрыг маңның үтіуегін, мұдырасқын, үтчаққа жоңы әргеға тарғата хаджар кәрмәрі. Ата, онын мен боланы көрі әтшілерге барыта, диадығыр оқытығыр әтәнге болдың, сыла, сүрдік бағы жәлі болдың, онын та барыта та санауы күнді болдың. Олы сестің ерақ кәпсеті болы, күнді көрәшір біт бүгін сәхен сәрі бейреге ғылжыттағыта бейге ғытықтыр, сөбілер артыс біт, Россия өтеуләғ артыға, саға сәрін народынай артыға, Герасим Семенович Василев. Бұл ғымтат ең барға мақтал болуқтың, оттан күнді көрәшілер бін әйгені кәлер сәхен сәрі бейрегіне сәргей көрергі түгер есірақ біттен бағыра қалығын. Көрсе оқа дере.